Hello, good afternoon. Punta kami ng ano, manonood ng show. Show ng mga ano may pating ba to? Pating. Manoorin natin mga kaibigan. Aquarium dito sa Fukui. Gustong-gusto nila lang may camera. Kung may camera, hindi sila tumatakbo. Sanay na sa camera. Makaya yun. Sumo.
Gustong-gusto nila sa camera. Yan po, dagat. Pag summer na, dito po kami. Yan na po ng dagat dito. Hindi malalim dito, sa banda dito. Yan. Hachimaru? Mada Hachimaru? Ha? Dapat maligo. Amoy dagat. Lugar na ang tukoy. Tukoy. Malayo to sa bahay namin pero malapit yan ang mga pasyalan dito. Malapit yan. Pag summer. Aga pa kasi mga ano pa lang. Lasete. Mamaya maraming tao yan. Manunod po tayo ng show ng mga dito ngayon at tumatangin ng mga tao. Showtime.
Happy birthday! My birthday din. Ayan po yung mga ano. Amas ka ito, bitya ka ito. Hindi ko pa gaya. May tayo ng shell. Iroka. Tawag dyan, Iroka. Parang ano, pating, ay pating. Pating ba yan? Asa na sila? Nawala. Toto ita. Yun. Ang laki, oh. Yun. Langay-langay sila. Few moments later. Showtime. It's a showtime sila. Wow! Ano yun? Tansikan tayo ng tubig dito.本日はご来館いただきまして誠にありがとうございます。紹介の前にお客様にご案内申し上げます。自家通知の状態によりましては、ショーの内容を変更させていただく場合がございますので、あらかじめご予約の上ご案内ください。そして新型コロナウイルス感染拡大を防止するため、皆さん、こんにちは。本日はようこそ、石井松本水族館へお越しくださいました。Kawaii yung ano, buntot. はい、失礼いたしました。ただいま電気が復旧したいしましたため、入会者の方を開始させていただきたいと思います。さあ、今度ラボくんがこちらのステージへと横向きになって上がっていってくれましたよ。さあ、犬科の姿をご覧いただきますと、前から胸びれ、背びれ、尾びれと筒まひれがついています。頭とは特に似た形をしていますが、尾びれの筋肉型動かすよ。さあ、これは周りの色に溶け込むと保護色という役割をしているんですね。
ko silang tatlo. Alihira. Oh. どこ行ったの？中に入ってた。Tapos na po. Doon naman tayo sa aquarium na malaki. Pinggin po. Pinggin. Ladies and gentlemen, penguin. Yan po, marami doon. Kaso ano, ayaw kumilos. Oh, ayaw nila kumilos. Andun, marami lang. Dito lang, ito lang yung mga... Dito siya, mga penguin. Yan. Penguin. Kamera nga skin na yan, sa Canada mo. Ito mas ko na, mayroon. Ito rin yung ito mo. カメラ好きなの。え、カメラ。カメラ怖くないの。またいっぱい。Thank you.
食べも。だがさいなこ。何言ってるの？なんか言ってるのか？え、ふむやろ？ふむ。ふむやな。え、なるか？ピラニアやん、ピラニア。Wow. What is this? Ano to eh? Yung malaking ano? Yung makati, nangangagat. Yung nangangagat, yung makati, sa dagat. Ito yung mga ano, yung makati na gasa-dagat. Ayan o, ang dami nila. Basta-basta makikita ang jelly. Special baga. Special baga ini. Special baga ini. Yan po mga kaibigan, dito po natin makikita iba't ibang klaseng lamang dagat dito sa lugar na ito. Maliit man o malaki, marami po dito. Iba't ibang klaseng lamang dagat. Kung ano na to eh. Yan po. Peace. Yan po dagat.
バイバーイ。うなぎじゃない湯気みたいよ。あのこいとあイスタああのよスネークスネークポイントタラクトナイネスネークスネークスネークなんだかペロマイあのこいとマイああおみおみひてヘビ、魚？海？二種類いるやんと、海のこう、魚のヘビかな。あ魚のヘビと、本当のヘビは海に入ったヘビ。あー、なるほど。ポイント、isang ano, isang ahas, pero nakuha ko sa dagat. Kaya delikado. Pinreserve lang nila.Na-preserve na lang nila. Ayan, mga kaibigan ko, ano? Ayan. Sabi ng klase isda. Na-reserve nila. Ayan. Ito, ang laki, oh. Laki, ang dami, oh. Ah, nagtamba ka sila doon.Yan, pinalalaki nila yan. Para pag lumaki eh. Super laki po yan pag lumaki. Ayan. Pero... Tumukas ka na pingin. Muna, no? Pingin, wata. Tumukas ka na pingin.暖かいところで生活をしているペンギンですので、こちらの水族館でも1年を通して屋外の飼育施設で飼育をしています。ピンピンピン、またペンギンたちは冒険の根元などに穴を掘って巣をつぶり、海では主にカタクチイワシなどの小魚を取って食べています。また皆様はペンギンと聞きますと寒いところを想像される方も多いかと思いますが、実は世界で知られている18種類のペンギンのうち寒いところで生活をしているのは7種類だけなんです。ねえ、本丸のペンギンを含む残りの11種類のペンギンたちは比較的暖かいところで生活をしていますよ。さあペンギンたち、そろそろお散歩広場に到着です。お散歩広場内、暑さ対策のためミストを溶かせていただいております。風向きによってはお客様の方へ水しぶき飛んでしまうことがございますので、あらかじめご了承の上ご観覧ください。またペンギンたち、お散歩広場内でもギリギリ歩いていきます。疲れますとお客様のお怪我につながりますので、黒い柵の中に手やカメラ、物など入れないようお願いいたします。さあ、それでは最後のペンギンも散歩広場に到着です。お散歩広場の中ではペンギンたち、お姉さんから細長いお魚をもらっています。このお魚、イカナゴという種類のお魚です。あまり聞き慣れないかもしれませんが、普
スーパーなどでは小さいサイズで高長として売られていることもありますよ。手に立つこのイカナゴ、1日に 300g から 500g ほどを食べています。 300g から 500g と聞きますとあまり多い量には聞こえませんが、実は手に立つ体重が 3kg から 5kg ほどです。ですので1日に体重の1割ほどのお魚を食べているということになるんです。人間で例えますと体重 60kg の人がご飯を 6kg 食べているのと同じことになるんです。そう考えますとペンギンたち1日にとてもたくさんのお魚を食べているということがお分かりいただけるかと思います。まあ、それではそろそろペンギンたちこちらの白い道を歩いてペンギンランドの方へ帰っていきたいと思います。帰り道もこちらの白い道ギリギリを歩いていきます。毎日の周りでご観覧されるお客様は大きく一歩距離をとってのご観覧をお願いいたします。帰り道もペンギンたちこちらの白い道とてもギリギリ歩いていきます。白い道からは大きく一歩の距離をとってご観覧をお願いいたします。またペンギンたち触ることはできませんので、シアモのカメラなどを近づけないよう十分ご注意ください。さあ、それではペンギンたち帰る準備ができたようです。ペンギンランドに向けて出発です。ペンギンたちよちよちと短い足で一生懸命お散歩へとやってきてくれています。ペンギンたちなぜこのように短い足をしているのでしょうか。ペンギンたちが空を飛ぶ鳥のように体の真ん中から長い足が生えていますと、水の中を泳ぐ際水の抵抗邪魔となってしまうんです。そのためペンギンたちは歩くのに必要な分を残してあとは体の中にしまってあるんです。どのようにして足をしまっているかと言いますと、ペンギンたち私たち人間がしゃがんだような形でしまってあります。また今見えている部分はつま先から中側部分に当たりまして、ペンギンたち私たち人間がつま先立ちをしたような形で歩いているということになるんです。そのため今見えている部分の少し上のあたりから足が動いているのがお分かりいただけるかと思います。またペンギンたちこのようにお散歩へとやってきてくれていますが、実はこれペンギンたちにとってもメリットがあるんです。広いな飼育スペースにずっといますと運動不足になったり体重が動かして足の病気になりやすくなったりするんです。そのためこのようにお散歩に来てもらうことで運動不足を解消したり体重の増加を防いでいると言っています。ペンギンたちゆっくりとした足取りではありましたが、そろそろペンギンランドの方へ到着します。帰り道スロープの方で乗ってみますと、スロープからも藤橋が見えることがございますので、大きく一歩の距離をとってのご覧をお願いいたします。さあ、それではここまで便利たちに続いてお話を伺いました。ここで便利たちについてお話をしてまいりました。おー、ああ、ば、siguro mga dalawang dipa ito. Octopus. Mainit. Mainit, napakainit dito po sa amin. Dito po nagtatapos. At kakain muna po kami. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam po.